La conexión con la naturaleza no es una experiencia mística reservada a unos pocos. Es, en realidad, un estado natural del ser humano, una memoria ancestral que duerme en lo más profundo de tu conciencia. Los antiguos lo sabían. Por eso vivían en armonía con los ciclos del sol, las fases de la luna y el movimiento de las estaciones. Entendían que el universo tenía su propio ritmo, y que vivir en desacuerdo con él era vivir desconectado de uno mismo. Tú también puedes recordar ese ritmo. Basta con detenerte, observar y sentir.